365 News India ke langarat mate Karbi Anglong rat anaphan Birta ke me lahelo Nelitum hako bendame than thili langroi langjeng lapen longri longpa aphan chethok chijil RongkerKarkli aseng kanwang tame arkoya chiklo tarik follow putangte RongkerKarkli bipon bom lasi non nilike do lake sochenghen 17 nong sochenghen ta constituency Rongmongve arlok siliming tiarong long sido lasi bangso than thili langroi langjeng longri longpa aphan ka chethok chijil RongkerKarkli aputhak guru saratumpen lamthei sini arudam sinang dinon jo Nelitum dak siliming tiarong long kurusar alangli do las alangli pen pini ladak RongkerKarkli aputhak lamthei sini chithan pon sinang kurusar Nelitum marong dak siliming tiarong long Nelitum asengkan wang tame arkoya cheklot tarik follow putangte RongkerKarkli padopon lasi bangso RongkerKarkli aputhak nang di lamthei sini nang pen lamthei sini than pon ikha to kita Nelitum ahok lo dang Nelitum news live tem arhi lo tami Nelitum ta thekeda se tami guru sar polo ka chikrong ka tami Nelitum ahok lo sengkan hang si undate pusi Nelitum ahok lo claim lo na se ining yok tala son bol ilo na se Karkli thelo se tami than thili hot ko la pen daroi lang je gutei ka chung cha se tami Nelitum pu minomena so se thekon lo Joropalo kurusar aphan puan jumisan Nelitum aphan la Karkli ka fejo aputhak Birta na pachili kurusar tom pen singki jethan pon eta phi non Nelitum dak bangso siliming tiarong along ke claim ke dam kachi paduk abang photum pen lamthei sini thanam sina Nelitum lada ka rong Nelitum ke claim ke dam puthak lamthei sini than thikha athe bipon manang Nelitum aning kan bang dame lo bangso rongker ke Nelitum pachun pon bom kasi rong si pen chirum cherek pen lok tong Nelitum pachun pon bang mante Nelitum akaprek komani akera pen tong Nelitum pachun bom so puthak lam nang di thanikha ahok ke Nelitum rong sisi cepatir pilo office tame don rap la pente tibokteran son jirpi tum nang kerap dun tadu alang tum phanda churu nangji la pende alang le tum nang kerap dun pen mina cepaduk chet ajo mane Karkli phejo pu sitame mi phun lo ningkan wang Karkli pen ateng si pineng anta Karkli bom lo ta la si nang mi phun bom lo si Nelitum dar longri long pata mi phun bom lo Joropalo Marong ladak rongker pen direk pen India di lason talon pon mati Karkli polon ding sampik lo Nelitum so jeng do an sami chira ta hudun lo la pen ge kem nu sami ding sampik aning kan bang son sing samjin pen pachun pon po la pen ke Nelitum chita me an so se kepang tang nun ji phali li ta bo idun ji la pen Nelitum na tik mane mate Nelitum non ko ikin do ana tum chita me mina ju tang ju bat an so se pang tang phan bo idun po an sini le lam thing na